מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ס"ט עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט אין די משנה, רבי אליעזר האט מחדש געווען אז מכשירי מצוה, אפילו פון פאר מ'האט גע'שחט'ן דעם קרבן איז עס מותר, ווי למשל אראפנעמען יבלת, הגם ס'איז נאר איסור דרבנן, הגם דו האסט עס געקענט מאכן פאר שבת, אבער ס'איז מכשירי מצוה, ס'איז א חלק פון די מצוה, איז עס דוחה את השבת און דו מעגסט עס טון. האט די גמרא געפרעגט רבי אליעזר איך וועל דיר פרעגן א קשיא. אונז ווייסן א מענטש וואס איז טמא למת, ווי אזוי קען ער זיך מטהר זיין? דורך דעם וואס ער האט פרה אדומה. יעצט די שאלה איז, דער מענטש האט שוין געהאט זיין הזאה אויפן דריטן טאג, ער דארף נאכאמאל האבן א הזאה אויפן זיבעטע טאג, די פראבלעם איז נאר, די הזאה אויפן זיבעטע טאג פאלט ערב פסח וואס פאלט אויף שבת, גיין מאכן אן הזאה אויף שבת איז איסור דרבנן, מעג איך דאס טון, צו מעג איך עס נישט טון? וואס רבי אליעזר אליינס האט גע'פסק'נט אז ניין, מען טאר נישט גיין שפריצן אויף אים פון פרה אדומה אויף שבת, הגם ס'איז נאר א דרבנן, אבער נאכאלס ס'איז נישט דוחה את השבת. די גמרא פרעגט, וואס איז די חילוק? פארוואס ווען ס'קומט צו יבלת זאגסטו, יא, ס'איז מכשירי מצוה, ער מעג עס טון, אפילו ס'איז איסור דרבנן. מה שאין כן ווען ס'קומט צו הזאה, וואס איז אויך נאר איסור דרבנן, זאגסטו ניין, דא טארסטו עס נישט טון. האט רבי אליעזר געענטפערט א פשוט'ן תירוץ, זאגט רבי אליעזר, אראפנעמען יבלת איז דער מענטש איז א בר חיובא, דער מענטש באמת מוז ברענגען א קרבן פסח, נאר וואס, זיין בהמה האט א שטיקל א פראבלעם, זי האט א יבלת, אויף דעם איז געזאגט געווארן, מכשירי מצוה, קען איך אראפנעמען דעם יבלת, און איך קען מתקן זיין די בהמה איך זאל זי קענען ברענגען פאר מיין קרבן פסח. מה שאין כן, אויב איך אליינס בין טמא, איז דאס נישט קיין פשט אז איך בין א בר חיובא, ווי לאנג איך בין נישט געווארן טהור, בין איך נאכנישט קיין בר חיובא, אז איך בין נישט קיין בר חיובא, האב איך נישט דעם היתר אז איך מעג עובר זיין פאר מכשירי מצוה. ביי די יבלת בין איך דער מענטש, בין א בר חיובא צו ברענגען א קרבן פסח. נאר וואס, מיין בהמה האט א פראבלעם, זאג איך ווייסט וואס מכשירי מצוה דרבנן מעגסטו עובר זיין. הגם דאס איז קען מאכן פאר יום טוב, אבער דאך, מכשירי מצוה. אבער דא, ווען דו ביסט געווען טמא, דו מענטש, דו האסט נאכנישט געהאט קיין חיוב אויף זיך, דו ביסט נישט מחיוב צו גיין ברענגען א קרבן פסח, ווייל אין דיין מצב יעצט קען מען נישט ברענגען קרבן פסח. אויב אזוי, זיך גיין פאררעכטן דורך דעם איך מאך א הזאה, און די הזאה איז איסור דרבנן, פיקס איך א אינדערויסנדיגע פראבלעם וואס מאכט מיך א מחיוב במצוה פון קרבן פסח, און אויף דעם זאג איך נישט אז ס'איז דוחה את השבת. מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא דף ס"ט עמוד א' די לעצטע פיר שורות. איתיביה אביי, פרעגט אביי אזא קשיא, ערל שלא מל ענוש כרת דברי רב לעזער, אונז האבן א ברייתא וואס רב לעזער אליינס זאגט, א מענטש וואס איז א ערל, ער האט זיך נישט גע'מל'ט, פארוואס? ווייל אזוי איז, ער האט זיך נישט גע'מל'ט. איז יעצט קומט די חיוב פון קרבן פסח, ערב פסח, און דער איד נאך אלץ נישט גע'מל'ט. זאגט רבי אליעזר אליינס, דער איד גייט באקומען כרת. דו האסט א ברירה, גיי דיך יעצט מל'ן, מו' שעות ולמעלה האסט נאך אלץ צייט ביז יום טוב, גיי דיך מל'ן און גיי ברענגען א קרבן פסח. אז דו האסט דיך נישט גע'מל'ט, באקומסטו כרת דערפאר, אזוי ווי דער פסוק זאגט, יעדער איינער וואס ברענגט שוין קרבן פסח, און נישט געווען בדרך רחוקה, און נישט געווען טמא, באקומט ער כרת דערפאר. אויף דעם פרעגט די גמרא אזא קשיא, והא הכא דגברא גופיה לא חזי, דא, דער מענטש וואס איז א ערל, דער מענטש איז דאך נישט א מענטש וואס קען ברענגען א קרבן פסח אין זיין יעצטיגע מצב, וקתני ענוש כרת, און נאך אלץ זע איך אז דו באקומסט כרת, אלמא רמי חיובא עליה, זע איך דאך פון דא אז דו האסט יא א חיוב אויף דיך, דאס הייסט דער מענטש האט אייביג א חיוב אויף זיך, אפילו ער האט א external פראבלעם, ווי למעשה ער איז נישט גע'מל'ט, אבער נאך אלץ א חיוב האט אויף זיך, און אויב וועט ער נישט ברענגען, עט ער באקומען כרת. אויב אזוי פרעג איך דא די זעלבע זאך, דער מענטש וואס איז טמא, און די איינציגסטע זאך וואס שטייט צווישן אים און צו ברענגען קרבן פסח, איז פשוט די פאקט אז ער דארף האבן אן הזאה, ווערט ער דאך ווייטער אנגערעכנט ווי א מענטש וואס האט א חיוב אויף זיך, אזוי ווי דער מענטש וואס די איינציגסטע זאך צווישן זיך מיטן קרבן פסח איז די מילה, האט ער א מענטש, הייסט ער אנגערופן א מענטש וואס איז א בר חיובא, זאל זיין די זעלבע זאך ווען ס'קומט צו טומאה, די הזאה זאל אים נישט prevent ן אז ער זאל נישט זיין א בר חיובא, די הזאה זאל ער ווייטער זיין, ס'פעלט דיך טאקע אן הזאה, אבער א בר חיובא ביסטו. און אויב איז א בר חיובא, איז דאך די הזאה א חלק פון זיין קרבן פסח, אויב ס'איז א חלק פון זיין קרבן פסח זאל עס דוחה זיין את השבת. פרעגט די גמרא, אזוי ווי דו פארשטייסט די ערל, ער איז א בר חיובא, די זעלבע זאך זאל זיין מיט דער וואס פעלט אים א הזאה, ער זאל אויך זיין א בר חיובא, און אויב איז א בר חיובא דארף עס דוחה זיין את השבת. אמר רבה, זאגט רבה, קסבר רבי אליעזר אין שוחטין וזורקין על טמא שרץ. רבי אליעזר האט געהאלטן אז איינער וואס איז טמא לשרץ. למשל ער האט אנגערירט א שרץ א מייזעלע, איז יעצט ערב פסח איז זיין טאג וואס ער קען באמת גיין אין מקווה, ער קען ווארטן אויף הערב שמש, און ער קען עסן קרבן פסח היינט נאכט. איז יעצט די שאלה איז אזוי, דער מענטש ער איז נאכנישט געווען אין מקווה, ער האט אנגערירט א שרץ, ער איז טמא, און באמת קען ער גיין אין מקווה אבער ער איז נאכנישט געווען. קען ער זאגן פאר זיין חבר, ווייסט וואס, ס'איז איינס אזייגער נאכמיטאג, גיי ברענג פאר מיך קרבן פסח, אין צוויי שעה וועל איך גיין אין מקווה, דריי אזייגער וועל איך גיין אין מקווה. קען ער דאס טון? קען יענער שעכטן פאר אים א קרבן פסח, על סמך אז די איד וועט נאך גיין אין מקווה, ווייל צייט איז דא גענוג? אויף דעם זאגט ער ניין. קסבר רבי אליעזר אין שוחטין וזורקין על טמא שרץ. און די זעלבע זאך אויך איינער וואס איז געווען טמא למת. אויב היינט איז די זיבעטע טאג, און ער זאגט פאר זיין חבר, גיי שעכט פאר מיך א קרבן פסח, איך האב גענוג צייט, איך וועל באלד מאכן די הזאה, איך וועל באלד גיין נאכאמאל זיך טובל'ן, און ביינאכט וועל איך קענען עסן מיין קרבן פסח, איז please שעכט פאר מיך א קרבן פסח. אויף דעם זאגט ער ניין, רבי אליעזר האלט אז אין שוחטין וזורקין על טמא שרץ, און נישט נאר טמא שרץ, נאר אפילו טמא מת אויך די זעלבע זאך. און יעצט קומט ער מיט דריי אינטערעסאנטע כללים, און ער זאגט אזוי, לגבי קרבן פסח, איז דא דריי כללים וואס דו מוזט פארשטיין. וכל שאילו ביחיד נדחה, בציבור עבדי בטומאה. די ערשטע כלל איז, אז כל שאילו ביחיד נדחה, בציבור עבדי בטומאה, אייביג ווען די יחיד עט ווערן אפגעשטופט פאר פסח שני, ווי למשל איינער איז געווען טמא, ער קען נישט ברענגען יעצט, וואס געשעהט מיט די יחיד? די יחיד שטופ איך אפ פאר פסח שני, קומענדיגע חודש עסטו דעמאלטס ברענגען דיין קרבן פסח. אבער ציבור, זיי זאג איך ניין, שטופ זיי נישט אפ, נאר ציבור זיי מאכן יעצט, טאמער רוב ציבור איז טמא קענען זיי יעצט מאכן אויף פסח קענען זיי ברענגען א קרבן פסח. צווייטע כלל איז, וכל מילתא דאיתא בציבור איתא ביחיד. יעדע זאך, יעדע הלכה וואס איז דא ביי א ציבור, איז איתא ביחיד. ווי למשל א ציבור דארף זיך מל'ן, איז א יחיד כדי צו קענען ברענגען קרבן פסח דארף ער זיך אויכעט מל'ן. און די דריטע כלל איז וכל מילתא דליתא בציבור ליתא ביחיד. יעדע זאך וואס א ציבור האט נישט אויף זיך, איז די יחיד האט אויך נישט קיין חיוב צו טון, ווי למשל הזאה. די ציבור דארף זיך נישט גיין מאכן הזאה כדי זיך צו קענען מטהר זיין צו כדי צו קענען ברענגען קרבן פסח, נאר זיי מעגן עס אפילו מאכן בטומאה. איז ליתא ביחיד, די יחיד דארף אויך נישט האבן קיין הזאה. די גמרא גייט עס אסאך בעסער מסביר זיין. עס זאגט די גמרא אזוי. איז ער מסביר אז דו האסט יעצט געהאט א סתירה און האסט מיר געפרעגט אזוי, ביי ערלות זעה איך אז איך זאג פאר דעם איד גיי דיך מל'ן און אויב גייסטו דיך נישט מל'ן באקומסטו כרת, זעה איך אויף אים אז ער איז א בר חיובא. ביי הזאה האט מען געזאגט ניין, הזאה קען איך נישט מאכן, ס'איז נאר דרבנן, דו ביסט נישט קיין בר חיובא, אויב אזוי קענסטו נישט מאכן, קענסט נישט עובר זיין פאר מכשירי מצוה, דאס הייסט נישט קיין מכשירי מצוה. האט מען געפרעגט, וואס איז די חילוק? פארוואס ביי ערלות רופסטו אים אן, הגם צווישן אים און קרבן פסח שטייט ערלות, רופסטו אים אן א בר חיובא? און פארוואס לגבי טומאה, הגם צווישן אים מיטן קרבן פסח שטייט אן הזאה, זאגסטו ניין ער איז נישט קיין בר חיובא? איז די גמרא מסביר אזוי, ערלות, ביי ערלות, דאי כולהו ציבור ערלים נינהו, אויב גאנץ כלל ישראל אדער רוב כלל ישראל זענען ערלים, אמרינן להו, קומו, מעלו נפשייכו, ועבדו פסחא, גייטס און גייטס ברענגען א גייטס זיך מל'ן און גייטס ברענגען קרבן פסח. אז טאמער רוב ציבור זענען ערלים זענען נישט גע'מל'ט, קען איך זיי נישט זאגן אה, רוב רוב ציבור נישט גע'מל'ט ווייסט וואס, יעדער איינער מעג גיין מען קען ברענגען קרבן פסח. ניין, רוב ציבור, טאמער זענען נישט גע'מל'ט, איז נישט די דין אזוי ווי ביי טומאה זאל מעגן עס מאכן, נאר וואס, די גאנצע ציבור מוז זיך גיין מל'ן פאר מען קען ברענגען קרבן פסח. אויב אזוי, דאס איז דאך געווען אונזער צווייטע כלל, קומט דאך אויס, יחיד נמי אמרינן קום מהול ועביד פסחא, איז דאס אונזער צווייטע כלל, כל מילתא דאיתא בציבור, איתא ביחיד, אז אזוי ווי די ציבור מוז זיך גיין מל'ן, זאג איך אויך פאר דעם יחיד, ר' איד, גיי דיך מל'ן. ער זאגט אז דאס איז א פשוטע הלכה אין קרבן פסח, די הלכה פון קרבן פסח איז אז א איד מוז זיך גיין מל'ן, און אויב גייסטו דיך נישט מל'ן, באקומסטו כרת דערפאר. האט נישט מיט בר חיובא, נישט בר חיובא, דו ווייסט פארוואס ביי מעילה זאג איך, רבי איד דו האסט זיך נישט גע'מל'ט באקומסטו כרת? פשוט ווייל דאס איז א דין אין קרבן פסח. אזוי ווי איך פארשטיי ביי ציבור זאג איך פאר יעדעם איינעם, גייטס ענק צו מל'ען, און די פאקט אז עטס זעטס א ציבור וואס איז נישט גע'מל'ט העלפט נישט, זאג איך די זעלבע זאך, כל דאיתא בציבור איתא ביחיד, און אלע די יחיד גיי דיך יעצט מל'ן, און אויב גייסטו דיך נישט מל'ן באקומסטו כרת אויף דעם. אבער האט גארנישט צו טון מיט יא בר חיובא, צו איז יא בר חיובא נישט קיין בר חיובא, עס האט נישט דערמיט. ואי לא מהיל עביד, ואי לא מהיל ועביד פסחא, און אויב גייט ער דאס נישט טון, ענוש כרת באקומט ער עונש כרת. מה שאין כן טומאה, מה שאין כן דו האסט מיר געפרעגט ביי טומאה, פארוואס ביי טומאה זאגסטו אז איך זאג אים, ניין דו קענסט דיך נישט גיין מאכן קיין הזאה, זאג איך דיר אזוי, ווייל דאי, ווייל טומאה, דאי כולהו ציבורא טמאי נינהו, וואס וועט זיין טאמער גאנץ כלל ישראל זענען טמא? קומט דאך אויס, לא מהדרינן עלייהו, גיי איך נישט זאגן אה עטס דארפטס אלע האבן הזאה, לאמיר זאגן, גאנץ כלל ישראל זענען טמאים, די זיבעטע טאג פאלט אויף ערב פסח שחל להיות בשבת, אדער אפילו סתם אין די וואכן, זאגט מען נישט, אה, אונז ווייסן דאך די הלכה איז אז בציבור קען מען ברענגען בטומאה, אבער ענקער טאג פון הזאה איז דאך היינט ערב פסח, איז לאמיר ערשט גיין מאכן די הזאה און שפעטער ברענגען קרבן פסח. דאס איז נישט די הלכה. נאר די הלכה איז, א ציבור, טאמער זיי ווילן, קענען זיי זאגן אונז זעמער א ציבור, רוב זענען טמא, גייען מיר זיך ברענגען דעם קרבן פסח בטומאה. און עס פעלט נישט אויס צו מוזן גיין האבן א הזאה. זיי קענען לכתחילה זאגן אונז ווילן נישט האבן די הזאה היינט, כאטשיג אונז קענען, און אונז וועלן ענדערש ברענגען די קרבן פסח בטומאה. אויב אזוי אלא עבדי בטומאה, אויב אזוי זאג איך די זעלבע זאך יחיד נמי פטור, אזוי ווי אונז האבן געזאגט די דריטע כלל, כל מילתא דליתא בציבור, ליתא ביחיד, אז די ציבור מוז זיך נישט האבן קיין הזאה, נאר זיי קענען ברענגען דעם קרבן אן קיין הזאה, אויב אזוי ליתא ביחיד, דער יחיד אויכעט האט נישט אויף זיך א חיוב צו מאכן אן הזאה. וועגן דעם זאגט ער די גאנצע זאך איז א דין אין קרבן פסח, אזוי ווי די ציבור האט נישט קיין חיוב צו מאכן אן הזאה, האט דער יחיד אויך נישט קיין חיוב צו מאכן אן הזאה. אז דער יחיד האט נישט קיין חיוב צו מאכן אן הזאה, אבער מיט זיין יעצטיגע מצב קען ער דאך נישט ברענגען א קרבן פסח, מוז ער ווארטן פאר פסח שני וועט ער ברענגען דעמאלס א קרבן. אבער קיין כרת באקומט ער נישט דערפאר, נישט ווייל יא בר חיובא נישט יא, האסט נישט בר חיובא צו נישט, ס'איז א דין אין קרבן פסח, אז א מענטש וואס איז נישט געהאט קיין הזאה, מוז ער נישט האבן קיין הזאה, אזוי די ציבור מוז נישט האבן קיין הזאה מוז די יחיד נישט האבן קיין הזאה. און וועגן דעם דו פרעגסט מיך יעצט קען איך מחלל שבת זיין דערפאר? תירוץ איז ניין, ווייל ס'איז נישט דא קיין חיוב אויף זיך צו האבן קיין הזאה. בשלמא מלין, אזוי ווי א ציבור האט א חיוב צו זיך צו גיין מל'ן, האט די יחיד אויך א חיוב צו מל'ן, און אויב גייסטו עס נישט מאכן, באקומסטו כרת. מה שאין כן, ווען עס קומט צו הזאה, אזוי ווי דער ציבור האט נישט קיין חיוב צו מאכן אן הזאה, אויב אזוי אויך די יחיד האט נישט קיין חיוב צו מאכן אן הזאה. יעצט וואס מען דארף נאך פארשטיין דא איז די אנהייב פון די ווערטער. רבי אליעזר האט געזאגט אויף דף סט עמוד א' די לעצטע שורה, זאגט ער אזוי, אמר רבה קסבר רבי אליעזר אין שוחטין וזורקין על טמא שרץ. פארוואס פעלן אויס די ווערטער? וואס לייגט צו די ווערטער? איז דארף מען עס מסביר זיין אזוי. לאמיר דאס אביסל דא קלאר מסביר זיין. האבן אזוי, אויב זאג איך אז א טמא שרץ, א מענטש וואס קען זאגן פאר זיין חבר ווייסט וואס ברענג פאר מיך א קרבן פסח און איך וועל זיך טובל'ן אין צוויי שעה, אדער דער מענטש וואס איז געווען טמא און ער זאגט פאר זיין חבר ברענג פאר מיך א קרבן פסח ווייל איך וועל קענען זיך איך וועל האבן די הזאה אין צוויי שעה, אויף דעם האט מען געזאגט ניין מען קען עס נישט טון, מען קען נישט גיין ברענגען א קרבן פסח פאר א מענטש וואס איז א טמא שרץ אדער א טמא מת. קומט דאך אויס, אויב זאג איך אז אין שוחטין, אויב אזוי, האבן מיר יעצט, גייען מיר יעצט נוצן כלל א', האבן מיר געזאגט כל שאילו ביחיד נדחה, בציבור עבדי בטומאה. וויבאלד איך זאג אין שוחטין, נאר איך זאג פאר דעם רבי איד, דו האסט נישט געהאט קיין טבילה, אויב אזוי ווארט אויף קרבן פסח שני. קומט דאך אויס, וויבאלד דעם יחיד שטופ איך אפ אויף פסח שני, קען די ציבור עס יעצט מאכן. קומט דאך אויס אז ציבור שוחטין, אז די ציבור קען עס יא שעכטן. אויב די ציבור קען עס יא שעכטן, ווי אזוי שעכטן זיי עס? אפילו זיי האבן נישט קיין זריקה, זיי שעכטן דעם קרבן אן זיך גיין שפריצן, ווייל זיי זענען א ציבור, קענען זיי גיין יעצט דאס טון. אבער יעצט קומט דעם דריטן כלל און זאגט דער דריטער כלל כל מילתא דליתא בציבור, ליתא ביחיד, אז ס'נישט דא קיין הזאה פאר'ן ציבור איז נישט דא קיין הזאה פאר'ן יחיד. קומט אויס זייער גוט, אזוי ווי אונז האבן יעצט געזאגט, אז דער מענטש האט נישט קיין חיוב זיך צו גיין מאכן אן הזאה, וועגן דעם זאג איך דו קענסט נישט מחלל שבת זיין, דו קענסט נישט דוחה זיין שבת פאר הזאה וואס איז נישט קיין חיוב צו טון, ווייל דו זעסט דאך ציבור דארף עס נישט טון, קען דער יחיד עס אויך נישט טון. אבער אויב וואלט איך געלערנט פארקערט, אויב זאג איך ניין, אז דער ציבור, אז דער מענטש וואס איז טמא, צו ער איז א טמא שרץ, צו א טמא למת, ער האט נאכנישט געהאט קיין הזאה, צו ער האט נאכנישט געהאט קיין זיין טבילה, זאג איך אז יא, מען קען יא שעכטן פאר אים, פשט איז ער קען נוצן דעם היינטיגן פסח און א חבר פון אים קען שעכטן פאר אים, על סמך ער גייט זיך באלד גיין אין מקווה, קומט דאך אויס אז איך גיי יעצט נוצן כלל א', כל שאילו ביחיד נדחה, בציבור עבדי בטומאה, איז דער יחיד נדחה? ניין, ער קען עס יעצט מאכן, ער קען זאגן פאר זיין חבר, איך ווער נישט נדחה, איך גיי עס, דו העסט עס יעצט מאכן פאר מיר, איך העל מיך טובל'ן באלד. קומט דאך אויס, אויב דער יחיד איז נישט נדחה, קומט דאך אויס אז ציבור אין שוחטין, דער ציבור קען נישט יעצט גיין שעכטן די קרבן פסח, ווייל זיי קענען נאר מאכן די opposite פון וואס די יחיד מאכט, אויב די יחיד קען נישט מאכן קען די ציבור יא מאכן, אבער אויב די יחיד קען יא מאכן יעצט, קומט דאך אויס די ציבור קען נישט מאכן יעצט בטומאה, נאר וואס זיי מוזן האבן הזאה, קומט דאך אויס אז די יחיד מוז אויך האבן אן הזאה, ווייל אזוי ווי אונז האבן די צווייטע כלל כל מילתא דאיתא בציבור, איתא ביחיד. קומט דאך אויס אז די יחיד כדי צו קענען ברענגען זיין קרבן מוז ער האבן אן הזאה, אויב א הזאה איז א חיוב ווערט עס צוריק א חלק פון די קרבן פסח, אויב עס ווערט א חלק פון די קרבן פסח פארוואס זאל עס נישט דוחה זיין, ס'איז דאך אזוי ווי מילה. אלא מאי מוז איך גיין מיטן מהלך און זאגן ניין אין שוחטין, מען קען נישט שעכטן פאר אים, קומט אויס די ציבור איז פארקערט ווי אים זיי קענען יא שעכטן אפילו זיי האבן נישט קיין הזאה, יעדע זאך וואס איז ביי די ציבור איז אויך ביי די יחיד קומט אויס אז די יחיד האט נישט קיין חיוב הזאה, אז די יחיד האט נישט קיין חיוב קיין הזאה, אויב אזוי קען איך נישט דוחה זיין שבת דערפאר. אמר ליה רב הונא בריה דרב יהושע לרבא, זאגט רב הונא בריה דרב יהושע צו רבא איך וויל אפפרעגן, זאגט ער אזוי, והרי פסח שני דליתא בציבור, פסח שני, ווייסן זיי דאך קלאר ציבור האט נישט קיין פסח שני, זיי האבן דאך נאר, אדער ברענגען זיי יעצט, אדער גארנישט. פרעג איך דיך ואיתא ביחיד, אבער זעסט דאך פסח שני ביי יחיד איז יא דא, און ביי א ציבור איז נישט דא. וואס האסטו מיר געזאגט דעם דריטן כלל, כל מילתא דליתא בציבור ליתא ביחיד? יעדע זאך וואס די וואס די יעדע זאך וואס די ציבור האט נישט, האט די יחיד אויך נישט, און פאר דעם ביסטו צוגעקומען זאגן אז ס'נישט דא קיין הזאה. אבער איין מינוט, איך זעה דאך פסח שני איז א זאך וואס די ציבור האט נישט, און די יחיד האט יא. איז קענסטו נישט זאגן אזא כלל אייביג ביי קרבן פסח כל מילתא דליתא בציבור ליתא ביחיד. ס'דא אמאל אזא זאך וואס די ציבור האט נישט, און די יחיד האט יא, זיי זענען נישט די זעלבע זאכן. און ווי רש"י זאגט כאטשיג באמת וואלט איך זיי געוואלט צושטעלן, וויבאלד אלע דיני קרבן פסח זענען אויסגעלערנט געווארן צוזאמען פאר די ציבור מיט די יחיד, אבער דא זעה איך דאך קלאר כל מילתא דליתא בציבור ליתא ביחיד שטימט נישט, און איך זאג אז ציבור האט נישט קיין פסח שני, און יחיד האט יא א פסח שני, איז דיין כלל, די דריטע כלל, וואס דאס איז געווען די בנין פון דיין גאנצע זאך, צו זאגן אז ס'נישט דא קיין חיוב הזאה אזוי ווי די ציבור האט נישט קיין חיוב הזאה, דאס איז נישט אמת. קען זיין ציבור האט טאקע נישט קיין חיוב הזאה, און די יחיד האט יא א חיוב הזאה. אמר ליה ענטפערט אים ניין, שאני התם דעבד ליה ציבורא בראשון, זאגט אים ניין, דו ווייסט פארוואס א ציבור האט נישט קיין חיוב צו מאכן קרבן פסח שני, די סיבה איז ווייל זיי האבן עס געמאכט אויף פסח ראשון, נישט ווייל זיי האבן נישט פסח שני, באמת האט א ציבור פסח שני, ווי למשל א זב, טאמער גאנץ כלל ישראל יעדער איינער איז א זב אדער רוב זענען זב, זאג איך נישט אז יעצט יעדער איינער קענסט גיין ברענגען בטומאה קרבן פסח, ס'איז נאר, אזוי האבן געזאגט פאר נפש, פאר נפש אדער פאר שרץ, דעמאלטס קען מען גיין ברענגען קרבן פסח, אבער טאמער יעדער איינער איז א זב, קען מען נישט נוצן פסח ראשון און זאגן יא ס'איז א ציבור, נאר וואס כ'שטופ עס אויף אויף פסח שני. ער זאגט מיר די דין פארוואס א ציבור האט נישט פסח שני איז נישט וויבאלד זיי האבן נישט, נאר וויבאלד זיי האבן שוין גענוצט דעם ערשטן פסח. אז זיי האבן גענוצט די ערשטע פסח דארפן זיי נישט האבן קיין פסח שני. אבער אין א פאל טאקע וואס די ציבור האט נישט קיין פסח ראשון ווי למשל זב, אוודאי מוז יעדער יחיד גיין ברענגען א קרבן אויף פסח שני. וועגן דעם זאגט ער דאס איז נישט קיין קשיא. ווייטער בלייב איך מיט מיין כלל וואס איך האב געזאגט אז יעדע זאך וואס דא בציבור איז אויך דא ביי יחיד, אויב אזוי מיין בנין זייער גוט, אזוי ווי די ציבור דארף נישט מאכן קיין הזאה, אזוי די יחיד מוז נישט מאכן קיין הזאה, די יחיד מוז נישט מאכן קיין הזאה, אויב אזוי קומט אויס איז דאס נישט קיין חיוב, קען איך נישט זאגן ס'איז דוחה את השבת. פרעגט די גמרא מיתיבי איך וועל דיר פרעגן נאך א קשיא. אונז האבן געהאט א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז לכ יכול לא יהא ענוש כרת, כ'וואלט קען מיינען אז ער באקומט נישט קיין כרת, דאס הייסט אזוי, אין די תורה שטייט ואיש אשר הוא טהור ובדרך לא היה וחדל לעשות הפסח ונכרתה הנפש ההיא מעמיה, א מענטש וואס איז געווען טהור און איז נישט געווען אויפן וועג, דאס הייסט ער האט נישט קיין עקסקיוז פארוואס ער האט נישט געברענגט זיין קרבן פסח, און די הלכה איז באקומסטו כרת. האסט נישט געברענגט קרבן פסח, ביסט סתם געזעסן אינדערהיים, אדער ביסט דיך פארפוילט, האסט נישט געוואלט ברענגען א קרבן פסח, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה. איז פרעגט ער אזוי, יכול לא יהא ענוש כרת אלא טהור, ושלא היה בדרך רחוקה, וואלט קען מיינען די איינציגסטע סיבה ווען באקומט א מענטש כרת פאר נישט ברענגען קרבן פסח, איז פשוט אז דו ביסט געווען אלעס okay מיט דיך, דו האסט געקענט ברענגען, דו האסט פשוט נישט געברענגט, דעמאלטס באקומסטו כרת. אבער ערל וטמא שרץ ושאר כל טמאים מנין, פון ווי ווייס איך איינער וואס איז געווען א ערל און האט געקענט זיך גיין מל'ן אז ער אויך באקומט כרת? פון ווי ווייס איך אז איינער וואס איז געווען א טמא שרץ און האט זיך געקענט טובל'ן און האט זיך נישט געטובל'ט אז אים קומט זיך אויך כרת? אדער ושאר כל הטמאים יעדער איינער וואס איז געווען טמא האט זיך געקענט מטהר זיין האט זיך נישט מטהר געווען, ווי ווייס איך אויך אז מנין אז זיי באקומען אויך כרת? תלמוד לומר אויף דעם שטייט אין פסוק והאיש, אין אמת'ן אריין וואלט געקענט שטיין אין פסוק והטהור ובא בדרך לא היה ובדרך לא היה, וואס שטייט עפעס והאיש? וואס דארף די תורה מיר צולייגן דעם ווארט? זאגט ער אזוי תלמוד לומר והאיש, די והאיש קומט צולייגן נישט נאר סתם א מענטש וואס איז געזעסן אינדערהיים און געווען פויל צו ברענגען קרבן פסח באקומט ער כרת, נאר אפילו איינער וואס איז געווען א טמא שרץ, אדער אפילו איינער וואס איז געווען סתם א טמא, אדער איינער וואס איז געווען א ערל, זיי באקומען אויך, זיי זענען נכלל אין דעם דין אז מען קען באקומען כרת אויף דעם. אז דו האסט געהאט א ברירה און דו האסט עס נישט געטון, דו האסט נישט געברענגט א קרבן פסח באקומסטו כרת דערפאר. איז פירט ער אויס זיין קשיא און זאגט אזוי, מדקא מהדר אטמא שרץ, פארוואס פרעגסט זיך נאכאמאל נאך און זאגסט, קן טמא שרץ, כ'וואלט געמיינט טמא שרץ וואס האט זיך געקענט מטהר זיין אז ער באקומט נישט קיין כרת, תלמוד לומר והאיש אז דו באקומסט יא כרת. פארוואס מוז מען ארויסברענגען דעם שרץ אז ער האט געקענט זיך מטהר זיין, ער האט זיך נישט מטהר געווען באקומט ער כרת. פארוואס? ווייל קסבר אין שוחטין וזורקין על טמא שרץ, ווייל ער האט געהאלטן אז צו גיין זאגן פאר מיין חבר איך וועל זיך באלד מטהר זיין, גיי פאר מיך יעצט שעכטן א קרבן פסח, דאס איז א זאך וואס איך קען נישט טון. און וועגן דעם קומט דאך אויס, ער זאגט שמועסט אויס, ווייל אויב דאי שוחטין וזורקין על טמא שרץ, ווייל אויב וואלט געווען פארקערט, און פארקערט מען וואלט יא געקענט, איך קען זאגן פאר מיין חבר גיי פאר מיר ברענגען א קרבן פסח, איך וועל זיך באלד מטהר זיין, און אויף דעם זאגט די תורה אז דו האסט עס נישט געטון, גייסטו באקומען כרת. למה לאהדורי ליה עליה? היינו טהור. פארוואס דארף די תורה איבערחזר'ן אזא סארט מענטש וואס קען ברענגען זיין קרבן פסח ווייל ער מעג עס ברענגען אפילו בטומאה ווייל ער קען זיך באלד טובל'ן? קען ער זאגן פאר זיין חבר גיי פאר מיר ברענגען א קרבן פסח, און אויף דעם זאגט די תורה זאלסטו וויסן דו באקומסט כרת אז דו האסט עס נישט געטון, דו האסט נישט געברענגט קיין קרבן פסח, מוז איך האבן עפעס א עקסטערע לימוד דאס צו מחדש זיין? ס'פשוט אז ער באקומט כרת, ער איז אזוי ווי א מענטש היינו טהור, ער איז אזוי ווי א מענטש וואס איז געווען טהור, ער האט זיך פשוט געפוילט און נישט געגאנגען ברענגען א קרבן פסח. אויב זאג איך אז א מענטש וואס איז געווען טמא לשרץ און ער קען זיך גיין טובל'ן, און וויבאלד ער קען זיך גיין טובל'ן קען ער זאגן פאר זיין חבר ברענג פאר מיך א קרבן פסח, און אויף דעם זאגט די פסוק אז דו האסט עס נישט געטון באקומסטו כרת, וואס די חידוש? אויב איז אזוי ווי א נארמאלע מענטש וואס קען ברענגען א קרבן פסח, די פאקט אז ער מוז גיין אין מקווה נאך, דאס איז נישט קיין זאך וואס שטערט. אויב אזוי דו האסט עס נישט געטון, מהיכי תיתי זאלסטו נישט באקומען כרת. איז פארוואס מוז די גמרא זאגן די תורה לייגט צו והאיש, צוצולייגן אז אזא מענטש ער איז אויך נכלל אין דעם אז ער קען באקומען כרת. אלא אמאי, מוז זיך דאך זיין אז אזא מענטש פאר נישט געווען אין טבילה, פאר נישט געווען אין מקווה, פאר האט נישט געהאט קיין הזאה, פאר ער האט נישט געטון וואס ער האט געדארפט טון זיך קענען מטהר זיין, קען ער נישט ברענגען זיין קרבן, און נאך אלץ זאגט דיר די תורה, רבי איד, זאלסטו וויסן, ס'פעלט דיך א מקווה, גיי אין מקווה, און נאכדעם וועסטו קענען ברענגען א קרבן פסח, און אויב טוסטו עס נישט, באקומסטו כרת. אלמא זעה איך דאך פון דא, אף על גב דלא חזי, כאטשיג באמת פאר איז געגאנגען אין מקווה, פאר האט געגאנגען פאר געהאט די הזאה, איז ער דאך נישט געווען ראוי צו ברענגען א קרבן פסח, אבער רמי חיובא עליה, נאך אלץ איז דא א חיוב אויף אים, אז ער מוז גיין אין מקווה, מוז גיין האבן הזאה און טאמער נישט באקומט ער כרת. ואף על גב דליתא בציבור איתא ביחיד, זעה איך דאך פון דא, די תורה זאגט דיר, רבי איד, דו האסט א חיוב, אז דו קענסט, מוזטו דיך גיין מטהר זיין. דו מוזט יעצט גיין אין מקווה און טון דיין השתדלות צו קענען ברענגען די קרבן פסח היינט נאכמיטאג, און טאמער טוסט עס נישט באקומסטו כרת. אונז האבן דאך געזאגט ביי ציבור, ביי ציבור וואס איז די הלכה? האבן געזאגט ביי ציבור מוזן זיי זיך גיין טובל'ן אפילו זיי קענען, האבן געזאגט ניין, די ציבור אז זיי ווילן קענען זיי זאגן אונז אלע זענען טמאים, אונז זענען א רוב, אונז גיימער ברענגען דעם קרבן פסח בטומאה. זעה איך אז זיי האבן נישט קיין חיוב זיך גיין מטהר זיין יעצט, אבער ביים יחיד זאג איך יעצט אז אויב דו האסט א טשאנס דו קענסט זיך מטהר זיין, מוזטו דיך מטהר זיין. וויאזוי שטימט דאס מיטן כלל וואס אונז האבן יעצט געזאגט? אונז האבן דאך געזאגט א כלל כל מילתא דליתא בציבור ליתא ביחיד, אז ציבור מיט יחיד שטימט אייביג צוזאמען. דא האב איך א פאל וואס די תורה זאגט מיר ציבור, עטס דארפטס נישט האבן קיין טבילה, יחיד, דו דארפסט יא האבן א טבילה. זעה איך דאך ווייטער דיין כלל שטימט נישט כל מילתא דליתא בציבור ליתא ביחיד. אויב דיין כלל שטימט נישט, קומט דאך צוריק אויס אז הזאה איז א חלק פון די עבודה, איז א חלק וואס איך מוז טון כדי צו קענען ברענגען קרבן פסח, אז ס'איז א חלק וואס איך מוז טון זאל עס דוחה זיין את השבת. איז ווי אזוי קען רבי אליעזר מיר זאגן אז ס'איז נישט דוחה את השבת? איין מינוט, ס'איז א חלק פון קרבן פסח, אז ס'איז א חלק פון קרבן פסח, מוז איך קענען דאס דוחה זיין שבת, נישט ערגער ווי א אבלת, און אזוי ווי איינער וואס איז נישט גע'מל'ט. אבער פארוואס זאגסטו מיר אויף דעם זאג איך אז ניין דאס קענסטו נישט טון, צו זאגן הזאה דאס איז נישט דוחה את השבת, אראפנעמען די אבלת איז יא דוחה שבת, גיין מאכן מילה דאס איז יא דוחה שבת, וואס איז די חילוק? בשלמא פריער האסטו אים געוואלט ענטפערן, יא איך גיי אויף ציבור, אזוי ווי ציבור דארף עס נישט טון דארף ער עס אויך טון. אבער יעצט וואס דו האסט מיר אפגעפרעגט דאס, און איך זע קלאר אז דער כלל איז נישט אמת, אז איך קען נישט אייביג צוגלייכן ציבור מיט יחיד, אויב אזוי קומט דאך אויס אז ער האט צוריק א חיוב צו גיין זיך מטהר זיין, אז ער האט צוריק א חיוב מטהר זיין, אויב אזוי פארוואס זאגסטו אז ניין אז ער קען עס נישט טון, עס איז נישט דוחה את השבת? אלא אמר רבא, נאר זאגט רבא, קסבר רבי אליעזר שוחטין וזורקין על טמא שרץ. זאגט אין אמת'ן אריין האלט רבא, אז א מענטש וואס איז טמא, און ער ווייסט ער קען גיין אין מקווה באלד, דאס אליינס איז גענוג און ער קען זאגן פאר זיין חבר איך בעט דיך דו גיי ברענג א קרבן פסח פאר מיך און איך וועל זיך באלד גיין טובל'ן. און דאס מעג ער טון. והוא הדין לטמא מת בשביעי שלו, און די זעלבע זאך איז איינער בשביעי שלו, קען ער זאגן אפילו ער איז טמא, וויבאלד ער ווייסט באמת אז ער וואלט געקענט גיין באלד, קען ער הייסן פאר זיין חבר זאגן ווייסט וואס, דו גיי please און גיי מיר ברענגען א קרבן פסח, ער האט נישט קיין איסור צו ברענגען איינער זאל ברענגען פאר אים א קרבן פסח. יעצט, אויב אזוי, דו ווייסט פארוואס הזאה למאי, פארוואס למעשה דארף מען אויכעט האבן אן הזאה, דאס איז נאר לאכילה, נאר כדי צו קענען עסן היינט נאכט, דאס איז די סיבה פארוואס מען דארף האבן הזאה, אבער אפילו דו וואלסט נישט געהאט קיין הזאה, נאך אלס זאלסטו וויסן, מעגסטו, אפילו ס'פעלט דיך עפעס, אפילו דו ביסט, האסט נאכנישט געהאט דיין טבילה, אפילו דו האסט נאכנישט געהאט קיין הזאה, מעג מען ברענגען פאר דיך א קרבן פסח. און די גאנצע זאך וואס די הזאה גייט אויפטון, דאס איז נאר לאכילה, נאר כדי זאלסט קענען עסן. וויבאלד די גאנצע הזאה איז דאך נישט קיין א חלק פונעם קרבן פסח, ווייל פאר דיך קען מען ברענגען קרבן פסח אנע דעם וואס דו ביסט געווען אין מקווה, אנע דעם וואס דו האסט געהאט קיין הזאה, אויב אזוי אכילת פסחים לא מעכבא קומט אויס אז דו קענסט נישט גיין מאכן אן הזאה, ס'איז נישט א זאך וואס איז מעכב, די הזאה העלפט מיר נאר אויף אזוי ווייט איך זאל קענען עסן, עס נישט, so דאס איז נישט קיין פראבלעם, האסט געברענגט קרבן פסח? יא, האסט געברענגט. איי קענסט נישט עסן, האסט נישט געהאט קיין הזאה? פיין, fair enough. אבער דאס זאל זיין דוחה את השבת, די הזאה, אז איך זאל יעצט קענען זאגן ווייסטו דאס איז דוחה שבת, דאס זאג איך שוין נישט. און וועגן דעם, קומט אויס, זאגט רבי אליעזר, דו ווייסט פארוואס דו מעגסט נישט מאכן קיין הזאה, ווייל סך הכל וואס די הזאה טוט, איז נאר דיך מתיר זיין צו קענען עסן היינט נאכט דעם קרבן. אבער צו מקריב זיין א קרבן, צו האבן די מצוה פון קרבן פסח, דאס האב איך, דאס האסטו אנע דעם אויכעט. אז דו האסט דאס אויכעט אנע דעם, מהיכי תיתי זאלסטו קענען מחלל שבת זיין אויף דעם. מה שאין כן מילה, מילה איז א זאך וואס איז דוחה דעם מקריב זיין דעם קרבן. אז איך בין נישט גע'מל'ט, קענסטו נישט ברענגען קיין קרבן. אז דו קענסט נישט ברענגען דעם קרבן, אויף דעם זאג איך דיר א מינוט, קענסט נישט ברענגען, אויב אזוי זאלסטו גיין זיך מל'ן. און האסט זיך נישט מל באקומסטו כרת, און ס'איז דוחה. מה שאין כן די הזאה טוט נאר אויף אויף אזוי ווייט זאלסט קענען עסן, אויף דעם זאג איך נישט אז ס'איז דוחה את השבת. אמר ליה רב אדא בר אמר ליה רב אדא בר אבא לרבא, זאגט אבער רב אדא בר אבא לרבא, איין מינוט, אם כן נמצא פסח נשחט שלא לאוכליו, אויב זאגסטו מיר אז דער מענטש קען שעכטן אבער ער קען עס נישט עסן ווייל הזאה קען איך נישט מאכן פאר אים, אויב אזוי קומט דאך אויס אז מ'האט געשחט'ן א פסח שלא לאוכליו, אמר ליה, ניין, שלא לאוכליו מיינט לחולה ולזקן, דלא חזי וואס במציאות קענען זיי נישט עסן. אבל האי מיחזא חזי, דער מענטש, ער קען דאך עסן. תקוני דלא מתקן ער האט זיך נישט מתקן געווען, אבער נישט קיין מענטש וואס במציאות קען ער נישט עסן, הייסט עס נישט פאר איינער וואס איך מאך שלא לאוכליו, איז בין איך נישט עובר אויף דעם, און גיי מאכן א זריקה וואס די גאנצע זאך טוט נאר אויף ער זאל קענען עסן, אויף דאס איז נישט דוחה את השבת. געשטאנען די משנה כלל אמר רבי עקיבא, אז וואס? רבי עקיבא האט געזאגט א כלל, אז יעדע זאך וואס מען קען מאכן פון פאר שבת, מוזטו מאכן פאר שבת, הגם ס'נאר איסור דרבנן, אבער למשל די יבלת, האסט געקענט טון פאר שבת, וואלסט געדארפט טון פאר שבת. חוץ לתחום האסט געקענט מאכן פאר שבת, וואלסטו געדארפט טון פאר שבת. איז אמר רב יהודה אמר רב, זאגט רב יהודה אמר רב, הלכה כרבי עקיבא, די הלכה איז טאקע אזוי ווי רבי עקיבא. ותנן נמי גבי מילה, אונז האבן געלערנט די זעלבע זאך לגבי מילה, כי האי גוונא אזוי ווי דא, אז יעדע זאך דו קענסט מאכן פארדעם איז אסור, אזוי ווי ס'שטייט, כלל אמר רבי עקיבא, כל מקום, כל מלאכה שאפשר לעשותה מערב שבת, אינו דוחה את השבת, יעדע מלאכה וואס מען קען מאכן פאר שבת, איז נישט דוחה שבת, אבער מילה שאי אפשר לעשותה מערב שבת, מילה וואס איך קען דאך נישט מאכן פארדעם, איך מוז עס מאכן אויפן אכטן טאג, איז אז ס'פאלט אויף שבת מוז איך עס היינט מאכן, דוחה את השבת איז דאס יא דוחה שבת. און אויף דעם ואמר רב יהודה אמר רב הלכה כרבי עקיבא, און אויף דעם זאגט ער מיר ווייטער הלכה כרבי עקיבא, א זאך וואס מ'קען מאכן פארדעם האסטו געדארפט מאכן פארדעם. זאגט די גמרא איין מינוט, פארוואס דארף איך האבן צוויי מאל? איך האב די זעלבע זאך יעצט ביי מילה, אז איך זאג יעדע זאך וואס קען מאכן פארדעם וואלסטו געדארפט מאכן פארדעם, איך האב די זעלבע זאך נאכאמאל דא לגבי פסח וואס איך זאג יעדע זאך וואס געמאכט קען פארמאכן אז קען מאכן פארדעם האסט געדארפט מאכן פארדעם. זאגט די גמרא יא וצריכא איך דארף האבן ביידע. דאי אשמעינן לגבי פסח, אויב וואלסטו מיר נאר געזאגט לגבי פסח, התם הוא מכשירי מצוה. וואלט איך געמיינט אז דארטן לגבי פסח ס'איז נאר מכשירי מצוה וועגן דעם לא דחי שבת, פארשטיי איך אז ס'איז לא דחי שבת משום דלא נכנסו עליה שלשה עשרה בריתות, ווייל די תורה חזר'ט נישט איבער און זאגט דרייצן מאל די ווארט ברית אויף דעם, דאס הייסט, ביי ברית שטייט דארטן דרייצן מאל, אזוי ווי מ'זעט דא אין רויט, דרייצן מאל שטייט די ווארט ברית, בריתי, דעם פארם. איז פארשטיי איך אז דווקא ביי פסח וואס די תורה זאגט נישט איבער דרייצן מאל די זעלבע ווארט, זאג איך okay מכשירי מצוה נישט דוחה. אבל מילה דנחתו עליה שלש עשרה בריתות, אבער מילה, וואס די תורה חזר'ט יא איבער דרייצן מאל די זעלבע ווערטער בריתי בריתך איינע פון די סארט ווערטער, חזר'ט די תורה איבער אפשר אימא לידחי, אפשר וויל די תורה דיר זאגן ווייסט ס'מוז זיין מיט יעדע פיטשיק ווי אלעס מוז זיין דארטן, און אפילו זאכן דו האסט געקענט מאכן פארדעם מעגסט און האסט נישט געמאכט מעגסט עס אבער יעצט אויכעט טון. קא משמע לן ניין זאלסטו וויסן נישט פסח און נישט פסחים. ואי אשמעינן מילה אויב וואלט נאר געשטאנען מילה התם הוא דמכשירי מצוה לא דחי שבת דליכא כרת וואלט איך געמיינט דווקא מילה איז נישט דא קיין כרת וויבאלד אז דו מאכסט נישט קיין מילה באקומסטו נישט קיין כרת אויב אזוי אז דו האסט נישט געמאכט יעדע מכשירי מצוה אקעי נישט געפערליך, און וועגן דעם זאג איך דיר ווייסט וואס קענסטו נישט מחלל שבת זיין, ס'איז נישט דוחה את השבת, אבל פסח דאיכא כרת, אימא לידחי, אבער פסח וואס דא א איסור כרת אויף דעם, וואלט איך געמיינט ס'איז אזוי חשוב, מעגסט אפילו מאכן איסורא דרבנן, וואס דו האסט געקענט מאכן פארדעם אבער האסט עס נישט געמאכט קען איך עס יעצט יא מאכן, צריכא וועגן דעם שטייט ביידע זאגט מען סיי ביי ברית סיי ביי פסח זאלסטו וויסן כלל אמרו, א זאך וואס דו האסט געקענט טון פאר דעם האסטו געדארפט טון פאר שבת, האסט נישט געטון פאר שבת איז אינו דוחה את השבת.